Ardderchog, bore da bawb. Mae'n hyfryd cael eich cwmni chi heddiw yma. Mae'n nifer dim ddihyro bore yma herwydd amrywiol achlysuron teuluol ac yn y blaen. Ond dwi'n falch bod chi wedi gallu dod i'r addoliad. Gynnon ni lot i ffitio mewn i'r awr nesaf. Mae lot o bethau, da chi bod pethau'n digwydd yn fyd eang a pethau'n digwydd yn lleol. Mae Gwyl Ddewi newydd fod. Da ni'n meddwl am Wcrain, da ni'n meddwl am Masnach Deg, a da ni'n ymwybodol iawn pa mor fregus ydy dynoliaeth. A angen dynoliaeth ydy Iesu Grist, ac angen dynoliaeth ydy Cristnogaeth a teyrnas dduw, oherwydd dyma y bôn sydd yn newid calon pobl. Ond croeso i chi gyd i'r Oedfa. Dwi'n meddwl, os nad ydw i'n anghywir, bod Catrin wedi chwarae anthem genedlaethol Wcrain wrth i chi fod yn siarad. A mae hwnna'n beth oedd yn y cefndir wrth i ni sgwrsio ar gychwyn yr Oedfa. A mae o yn y cefndir bob awr o'r dydd yn dydy, yn meddyliau ac yn sgwrs. A fydda ni'n sôn am hynny yn y munud. Dewch i ni gael gair bach o weddi i gychwyn. Arglwydd, da ni'n diolch o galon am ryddid yma ym Ngwledydd Prydain a Chaerdydd i ddod at yn gilydd i daddoli di. Oherwydd, da ni'n gwybod mewn llawer man yn y byd nad ydy'r rhyddid hwnnw a'r ymdeimlad hwnnw o heddwch yn bodoli. A da ni'n gweddio dros yn chwiorydd am brodyr mewn gwledydd sydd yn cael ei gorthrymu ac sydd yn gwynebu rhyfel a trais ac yn arbennig felly Wcrain y bore yma. Mae yna Gristnogion yn daddoli di mewn dinasoedd a phentrefi a trefi, a mae'r bygythiad bom a taflegryn a milwyr a trais yn cwhwfan o'i hamgylch. Bydd yn agos atyn nhw, a gad i ni rywsut fel dynoliaeth i ddatrys yr rhyfel enbyd sydd yn digwydd ar hyn o bryd. A llanwa ni a ystyfnigrwydd fel Cristnogion, i lynu wrth yr arglwydd Iesu tywysog tangnefedd, i gyhoeddi dy efengil ryfeddol ac i rannu cyfiawnder dy deyrnas di. Cyfiawnder sydd yn gwrthwynebu pob trais, pob rhyfel, pob bygythiad, gan ddod â heddwch a thangnefedd. Cliw yn gweddi, yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae gennau rhyw weddi ymatebol, ac yn ystod y weddi mi fyddwn ni'n canu sanctaidd, sanctaidd, sanctaidd. Gewch chi wneud ar eich eistedd, ond gai ofyn i chi ymateb drwy ddarllen y print bras fel ymateb i'r hyn sydd yn cael ei ddweud. Sanctaidd, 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 dduw pob gallu a grym, nef a daith sy'n llawn o'i ogoniant. Y mae'r arglwydd yn fawr yn Seion, y mae'n ddyrchafedig uwch yr holl bobloedd. Byddedyn i foli ei enw mawr ac ofnadwy, sanctaidd i'w ef. Dyrchafwn yr arglwydd ein Duw, ymgrymwn yn ei fynydd sanctaidd. Sanctaidd yw'r arglwydd ein Duw. A fe ganwn ni ar yn eistedd yr emyn bach yma. Sanctaidd, sanctaidd. Dod
sanctaidd, y cyflwynwn ein moliant am gweddiau yn awr. Molwn di am dy holl ymwneud grasol am i. Am i ti ein creu ar dy lun a thelw dy hun. Am i ti ein cynnal a'n cadw yn dy gariad. Am i ti ein gwaredu yn dy fab Iesu Grist. Am i ti drigo gyda ni yn wastad, ymrym dysbryd glân. I ti, arglwydd sanctaidd, y dyrchafwn ein calonau. I ti, yr offrymwn ein clod. Amen. Cyn i mi sôn am Wcrain, dwi'n clywed Llanllanas a'i sŵn y fanna. Gawn ni weddio dros Llanllanas wrth i ni gychwyn. Arglwydd da ni'n cyflwyno y criw Llanllanas di ti y bore yma. Da ni'n clywed sŵn y plant a gweiddi yn y neuad arall. A'n gofyn am dy fendith di ar bawb sydd yna. Y plant yn fydda'n cael hwyl wrth ddysgu am yr arglwydd Iesu. Fydd y tîm yn cael ei eminio ar dawn i ddweud stori, ganu can, i wneud crefft, i chwarae gemau hefo'r plant. Fel bod ni yn tyfu hefo'n gilydd fel teulu Iesu Grist. Ac yn enw Iesu, y gofynnwn ni. Amen. Nes i fynd i chwilio am y llun yma, oherwydd mae e mewn Alun, bler a budur, oddi ar heol y hwca. Da chi'n gwybod wrth yr enw Saesneg yma, City Road, Caerdydd. A nes i fethu ffindio fo'i ddechrau. Mae dog size ydi enw yr artist. A mae o ar wal yn yr Alun yma, yn y cefna, yn nghanol y bydrefi a'r graffiti. A mae o'n eithriadol drawiadol yn deg, banner Wcrain yn y fan yma, a'r deigryn yn y llygad. Ac felly, da ni gyd wedi bod yn teimlo yn gwylio'r newyddion. Yr hen deigryn yma yn agos i'r wyneb, wrth feddwl am yr ymosodiad brwnt a heirllig sydd wedi digwydd gan Putin yn fanno. Ac yn hanwyll y llygad, da chi gweld un o adeiladau iconic, Kiev. A mae o'n cyfleu, mae dangos pa mor grefftus ydi artistiaid i ddweud rhywbeth drwy un darlun. A da ni am feddwl am Wcrain, a mae gen i sleid sydd yn awgrymu testun gweddi i ni, yn benodol am yr hyn sydd yn digwydd yn y fan honno. Ac os mewn ffordd ar y dir mawr Ewrop, dyma'r cyntaf o ryfeloedd da ni wedi gweld ers 70 mlynedd. Ac un o'r prif resymau pam o'n i yn awyddus i wledydd Prydain i aros yn Ewrop oedd oherwydd prosiect i gael heddwch oddo yn y lle cyntaf. Fel bod cenhedloedd yn cydweithio ac nid yn cystadlu hefo'i gilydd. Bod cenhedloedd yn ddibynnol ar ei gilydd ac yn nid yn ceisio i dibennio eu hunain. A mae'r rhyfel yn syth ar ôl i ni dynnu allan bod yna wrthdaro wedi digwydd am y tro cyntaf ers 70 mlynedd. Dyma'r sleidiau gweddi yn gyntaf, a da ni diolch i ti a ffynd am ddarparu'r rhain am cyfer ni. A neu ddarllen trwy nhw, dwi ddim yn mynd i rithro trwy hyn oherwydd mae'n beth pwysig yn y calonna ni. Gweddiwch dros bobl y mae'r trais yn effeithio arnyn nhw. Y bydd ffoaduriaid yn cael mannau diogel i aros ynddynt. Mae adroddiadau bod rhai pobl yn dihodiodau gwahaniaethau ar sail hil. Gweddiwch am dosturi a chefnogaeth i bawb. Y bydd pobl sy'n dal yn Wcrain yn cael ei amddiffyn rhag y trais. Y bydd cyflenwadau hanfodol fel bwyd, dŵr glân a'r gael. Gweddiwch dros bobl fregus sy'n methu ffoi, enghraifft pobl anabl neu hen bobl. Am iachad i bobl sydd wedi clwyfo neu sydd wedi profi trauma a chysur i'r rhai sy'n galaru. Felly am chydig eiliadau
Da i ofyn i chi blydu'ch pen. Mae yna 2 sleid arall. A gweddiwch dros y pwyntiau yma yn benodol. Dewch i ni weddio. Clyw'n gwedi yn enw Iesu Grist. Sleid nesaf yn arwain i gyfeiriad gwahanol yn y gweddiad. Gweddiwch dros yr arweinwyr. Da ni'n meddwl am y rhyfel yn Wcrain yn benodol. Y bydd yr arweinwyr ar y 2 ochr yn cael eu llenwi â phosteri, doethineb, pwyll ac awydd am heddwch. Y bydd arweinwyr byd yn canfod cydbwysedd rhwng ymateb i anghyfiawnder a y gorist gyniad a cheisio ffyrdd o adeiladu pontydd, o leddfu tensiynau ac i adfer diogelwch y byd. Gawn ni chydig o eiliadau i weddio dros arweinyddion Rwsia, Cenhedloedd Unedig, Cenhedloedd y Byd a'i arweinyddion. Amen. Mae'r sleid nesaf yn rhoi pwyslais wahanol. Yn gofyn i ni weddio dros effaith y rhyfel ar hyd a lled y byd. Eisoes mae'r argyfwng yn Wcrain yn arwain at gynnydd sylweddol ym mhrisiau bwyd a thanwydd. Mae hyn yn debygol o fynd yn waeth. Mae ergydion fel hyn yn effeithio'n waeth ar wledydd sy'n dlawd yn economaidd. Gweddiwch y bydd prisiau bwyd a thanwydd yn sefydlogi ac y gwneir darpariaeth ar gyfer gwledydd sy'n agored i niwed. Felly meddyliwch am hynny a cyflwynwch weddi bach i'r arglwydd. Gweddiwch. Ac yna, dwi'n credu na mwyn sleid ola, dwi'n tynnu'r gweddiwch dros... O, dwi wedi rhaid yn un 2 waith. Endro. Dewch i ni jyst cael gweddi bach i gloi. Arglwydd da ni yn tristau o feddwl am sefyllfa Wcrain. A chyda'n gilydd da ni'n gweddio 2 ger dyfron di, a byddwn yn gweld diwedd ar y trais ar ymla y heddiw ac yn ystod yr wythnos hon. Da ni'n cael brawychu gan drachwant Putin i adferiannu Wcrain. Mae'n tam meddwl i fod yn gyfiawn yn cael tir Rwsia yn ôl. Ond canlyniad hynny arglwydd ydy bod yna ddioddeffaint. Da ni wedi gweld y plant a'r mamau yn ffoi. Da ni wedi gweld y tadau yn gorfod aros i ymladd. Da ni wedi gweld yr henoed mewn dychryn. Da ni wedi gweld miliwn o ffoaduriaid yn croesi i wledydd cyfagos. A da ni'n cael brawychu yn dychryn a'n tristau gan yr hyn sydd yn digwydd. O doed y deyrnas i bob gwlad yw'n gweddi dair ar ran pob gwlad. Dyfodiad hon i galon dyn a ddyg genhedloedd byd yn un. Clyw yn gweddia dros sefyllfa Wcrain
Yn enw tywysog tangnefedd, Iesu Grist. Amen. Dwch i ni ganu yr emyn, a mae'r emyna pwysleisio'r hyn sydd ar y meddyliau ni y bore yma. Gwrando di o ddiw'r cenhedloedd ar ddeisyfiad teulu'r llawr. Dwch i ni ganu yr emyn. Siarad ar bobl, ond byddai'r ei twy i lais y cywr, ac amharch gaeth y tad, o ganol i altwch yn Cymru fodern. Esgeistod y lleferwyr a drodd yr ardd yn ddiffeithwch, yno, ymysg y draen, saif, croesbren, hyll, a does neb yn hydio bod mab y dyn wedi hongian arni. Ni yw'r tenantiaid, ni bododd y groes ac nid oes arnom gwylydd. Deithom gyfarwydd â hi, ac mwyach pwy a'i gwyl. Tyn y cen oedd iar yn llyged, a'r difaterwch o'r calonau o ddew. Llanw a deheuad i gyhoeddi Crist y groes, o bregyd heb Grist, yr atgyfodiad a'r bywyd,
Pawb nes i ni. Diolch i ti, Alun. Darn dirdynol ydi hwnnw'n sôn am y ffordd da ni wedi cefnu fel cenedl ar Iesu Grist. Ar y ffydd, ar yr iachawdwriaeth yn yr arglwydd. A da chi bod, do'n i'n eisiau bod am adyrchafu cenedl y Cymru. Da chi'n gwybod, oherwydd bod gynnon ni bethau eraill i feddwl amdanyn nhw. Ond eto, mae Duw wedi rhoi ni yn rhan o'r genedl fach yma i fod yn dystion i'w gariad. Oherwydd bregus ydy hanes pob cenedl i pob cyfeiriad. Diolch Alun. Darn di'r dynol. Da gofyn i chi ymateb eto, gweddi bach arall. Y print bras, newch chi ymateb iddyn nhw. Arglwydd i'n Duw, yr wyt ti wedi'n dysgu weddio dros bawb. Gwrando ni nawr yn ein ceisiadau ymbiliadau dros y byd, a thros bawb mewn angen. Gweddiwn y bore yma dros holl genhedloedd y ddeiar, a thros deulu dyn ym mhob man. Rho heddwch rhwng pobloedd, ac arwain y byd o afael gormes ac ysbryd rhyfelgar. Gweddiwn dros ein gwlad cenedl y Cymru, a thros bawb sydd yn arwain ac yn llywodraethu. Rho iddynt oleuni a doethinau i ddefnyddio'i doniau lles cymdeithas. Gweddiwn dros ein teuluoedd a'n cartrefi, dros ein anwyliaid a'n ffrindiau oll. Rho di dyfendir iddynt a chysgoda drostynt. Gweddiwn dros y claf, y gwan a'r amddifad, yn enwedig yr rhai y gwyddom ni amdanynt. Rho dy gymorth iddynt, a gad iddynt brofi dy allu a chael. Gweddiwn dros eglwys a thros gynulleidfaoedd dy bobl ym mhob man. Gad i'r rhai sy'n caru'r gwaredwr ei garu'n fwy, ac i ymroi i wasanaethu a'i glodfori. Amen. Ac ai ofyn i arfon ddod i gyhoeddi. Diolch Alun, bore da i chi gyd. Dwi'n teimlo chydig yn euog i ddeud bore da o feddwl sefyllfa Wcrain. Chi'n bod, wrth edrych ar y newyddion, mae'n trio rhoi ei hun yn sgidiau'r bobl sydd yn dianc y mamau a'r plant ac yn y blaen. A dyna'r peth cyntaf gyda eisiau gyhoeddi bore yma. Dwi'n gwybod eich di gweld y daflen yn fama neu ydi gweld ar y we. Ond mae Ebeneser wedi penderfynu bod ni'n mynd i roi lleiafswm o 1,000 o bunnau tuag at apel Wcrain. A da ni'n gwneud hynny mewn ffydd, ond mae'n ei wahoddiad i chi fel aelodau o'r eglwys i gyfrannu tuag at yr arian yna fydd yn mynd i drio helpu'r bobl yma. Da ni'n mynd i wneud hynny dros, dros yr ychydig wythnosau nesaf neu o ddeud yn gobeithio wythnos nesaf yma a'r wythnos wedyn. Mae'n efrys difrifol ac sy'n ni'n licio pwysleisio yn bod ni fel aelodau yn mynd ati i gyfrannu'n hael tuag at yr apel yma. Fyddai'n hawdd mynd ymlaen i brygethu ac i ddweud chymod mwy am yr angen. Ond da ni wedi cael yn atgoffa trwy'n gweddiau a trwy'r sleids yma y bore yma. Mor daer ac mor ddifrifol ydy'r sefyllfa. Just coeddi bod ne Oedfa eto pnawn yma am 3:00 bydd Alun yna ar y wenni yn yr eglwys Methodistaidd. A wedyn nos fory, nos lun, fydden ni wrth y bodde tasau mwy o bobl yn ymuno hefo ni ar Zoom i'r cwrgweddi am hanner awr wedi 7. Mi rydyn ni eisoes yn y cwrgweddi i gweddio dros Wcrain a fyddwn ni yn parhau i wneud hynny. Dwi'n meddwl bod yna'n byd arall dylwn ni gyhoeddi ynglyn â gweithgareddau'r wythnos, ond i ddweud bod gynnon ni syl arbennig y syl nesaf. Mae hi'n gyfarfodydd prygethu hanner blynyddol
A da ni wedi cael pregethwyr arbennig Ifan a Catrin yn fama yn mynd i arwen yn Oedfa ni yn Sul nesaf, felly gael canog chi gyd i ddod i wrando ar hyn mae Duw wedi rhoi, da ni cael omen o. Dwi'n meddwl na dyna ni, does gyda'n byd arall i'w gyhoeddi os ydw i wedi gadael rhywbeth allan. Dwi'n siŵr wneud Alun rhywun o fi. Diolch. Diolch Cameron. Un o'r rai o bethau, ar y sleid nesaf yn coeli, masnach 10, mae'n y bythefnos masnach 10. A mae Rachel wedi rhoi, da chi weld, yn dogen i o siocledi yn fanna. Dwi'n gwybod os ti'n mynd i roi dy rhywun arall. Ond byddai'n cael rhain hefo mhanad ar y diwan. Ac wrach neu rannu neu ddau efo chi. Ond i chanog chi i fynd i'r stondin a prynu rhywbeth. Ac os mae ymgyrch masnach 10 yn un bwysig, oherwydd bod ti'n gwarantu bod mwy o elw cynnyrch sydd yn cael ei werthu yn mynd i'r bobl hynny sydd yn ei gynhyrchu a'i dyfu a'i baratoi. Mae'n ymgyrch trwy gydol flwyddyn, a mae'n pythefnos masnach 10 yn deud ni, oi, da chi'n prynu stwff masnach 10, ta da chi yn prynu pethau eraill. Ydych chi'n meddwl am y todi sydd yn y byd, ac am y modd yma cwmnïau mawr yn defnyddio gweithwyr yn peidio rhoi cyflog digonol iddyn nhw, yn peidio a rhoi gofal iechyd iddyn nhw ar y blaen, ac yn gwneud elw. Cos mae elw a cwmnïau'r byd mae erbyn hyn yn frawychus o anfoeso. Does am copa, does am cap ar elw. A mae'n anwyn, oherwydd mae'n golygu bod rhywun yn y gablu yn dioddau. Felly, pan ddech chi'n bita'r siocled hwn, mae'n fod i bigodd cydwybod chi, nid bod chi'n cafio chydig gormod o bwysau fel fi, ond prynwch stwff masnach 10. Wedyn, dwi eisiau dweud gair o ddiolch sydyn am y cinio hyfryd gafwyd dydd Iau yn y clwb golf. Mi oedd yna griw da di dod at ei gilydd. Ac oedd hi mor braf cael cymdeithasu hefo'n gilydd. A dwi'n gobeithio byddwn ni'n gwneud pethau fel aml yn ystod blwyddyn nesaf rwan. Ar ôl, mae'r cyfyniadau'n gorffan i gyd diwan mis. Ac yna, da ni'n mynd i weledda a chymdeithasu hefo'n gilydd. Cos mae'n bwysig i eglwys, a dwi wedi sylweddoli hyn gymaint y 2 flynedd dwytha. Cymdeithasu. Da chi weld? Teulu Iesu Grist ydyn ni. A da ni eisiau adnabod a gofawlu. Diolch i'r rhai drefnodd y cinio. Mi oedd yn hwyl mawr, a dwi'n edrych ar y dewis a unon, a meddwl am Jill Lewis nath drefnu ar ein cyfer ni. Un peth arall ydy y dinesir. Os ydych chi eisiau tanysgrifio i'r dinesir, 15 y flwyddyn, mae'n fargen heb i ail. Rhowch eich enw ar 15 i Gwilym Dafydd yn y fan yma, ac mi fydd o'n barod i roi'ch enw chi ar y rhestr a dod ar dinesur bob amser, bob mis, pan mae o'n barod. Diolch fawr, beth gyda ni nesaf ydych? Da ni angen emyn arall. A unwaith eto, da ni'n meddwl am heddwch, da ni'n meddwl am gymod rhwng pobl a'i gilydd. Fyw io'r ein tadau, nefol da, o achub a sancteiddi a'n gwlad. Dewch i ni ganu. Oh
digwydd, a do'n i'n gwybod i ba gyfeiriad sy'n ni'n mynd y bora yma mewn gwirionedd. Cos o'na lot o uwd yn y grwchan yn cymysgu. A dyma yna eiriau o Beibl yn dod i'n meddwl i. Na i fideo dros o wedi am y tro na ni wedi ar y diwedd. O, ti'n gael darlleniad o Beibl ydy? Ia, na ni gael darlleniad yn tac i brygethu. Hwn oedd un o'r pethau ddod chi'n meddwl i dianc i'r Aifft. Da chi'n gyfarwydd â'r stori. Mae o ar ôl geni'r arglwydd Iesu a Iesu yn blentyn ifanc lle. Ac fel hyn mae'r hanes yn mynd. Ar ôl iddyn nhw fynd, cafodd Joseph freuddwyd arall. Gwelodd angel Duw yn dweud wrtho, rhaid i chi ddianc ar unwaith. Dos â'r plentyn a'i fam i'r Aifft. Ac aros yno nes i mi ddweud i bod hi'n saff i chi ddod yn ôl. Mae Herod yn ceisio dod o hyd i'r plentyn mwyn ei ladd. Felly cododd Joseph ganol nos a gadael am yr Aifft gyda'r plentyn a'i fam. Buon nhw yn yr Aifft nes oedd Herod wedi marw. Felly daeth beth ddwedodd yr arglwydd drwy'r proffwyd yn wir, galwais fy mab allan o'r Aifft. Aeth Herod yn wyllt gynddeiriog pan sylweddolodd fod y gwir does wedi dwyllo. Anfonodd filwyr i Bethlehem a Cylch i ladd pob bachgen bach dan ddyflwydd oed. Hynny ar sail beth oedd y gwir does wedi dweud wrtho am y dyddiad y daith y seren i'r golwg. A dyna sut daeth geiriau y proffwyd Jeremia yn wir. Mae cri i'w chlywed yn Rama, sŵn wylo chwerw a galaru mawr. Rachel yn crio am ei phlant. Mae'n gwrthod cael ei chysuro am ei bod nhw wedi mynd. A da chi'n gwybod pam dwi wedi dewis hwnna, dydach? Gwyliwch y newyddion. Dyna pam dwi wedi dewis hwnna. Mae'n tynnu ar dana yn calonna ni. A dwi ddim yn ddyn sydd yn crio, neu'n wylo, neu'n llefen yn aml. Ond o'n i dweud wrth i fan bora yma, wrth gwylio yr hyn sydd yn digwydd yn Wcrain, yn aml iawn mae dagra wedi bod yn llifo i lawr y mochau. Wrth weld teuluodd fel teuluodd ni yn marw, yn ffoi mama efo'i plant bach, yn dianc oddi wrth y gelyn. Fwy at hynna ni. Dwi eisiau gwerio am eiliad. Gawn ni gydwerio. Arglwydd mae yna ryw un yn calonna ni yr wythnos yma, oherwydd casineb dyn at ei gyddi. Oherwydd yr tywyllwch yma sydd yn enaid pawb ohona ni, sydd yn amlygu hun mewn trachwant a hunamoldeb a rhyfel a lladd. Da ni wirioneddol yn teimlo yn drist am y hyn sydd yn digwydd yn Wcrain. Ac yn gofyn am heddwch nawr o dad, y heddwch di. Da ni wirio y bydd Putin yn rhoi heibio i uchelgais i adfeddiannu Wcrain. Bydd yn rhoi heibio y taflegra a'r milwyr ac yn sylweddoli mai cymod ydy'r ffordd ymlaen. Da ni'n meddwl am teuluodd, am plant, am babanod, am mamau, am tadau ni yn hunan. Ac yn sylweddoli mai bregus ydy'r heddwch yn ydan ni'n gymryd mor ganiataol. Mor sydyn mae'r byd yn gallu troi tuag at wrthdaro a chasineb a thrais, a bod hynny'n agos i'r wyneb. Na ni arglwydd yn feistrirwyr heddwch a thangnefedd,
Yn bobl fel Cristnogion sydd yn sylweddoli yn yr arglwydd Iesu dy fod ti yn cymodi gelynion a'i gilydd. Drwy groes mi wyt ti yn chwalu yr canolfyr o elyniaeth hwnnw sydd rhyngo ni yn y natur, yn y calona ni, ac yn llenwi ni hefo gras a chariad a maddeuant. Gweddiwn y bydd y newyddion da mynd ar led arglwydd ar hyd a lled y byd gan fod a chariad a gras a maddeuant ac amyner i'r holl genhedlau. Wrth i ni edrych ar ddarn o'r Beibl yn awr, ni di siarad hefo ni. Gad i ni fynd trwy yr hyn sydd yn aml yn arwynebol a chlywed y lais di yn cyflwyno neges a phwyslais arbennig i ni fel cynulleidfa Ebeneser ac fel unigolion fydd yn newid yn ffordd o feddwl ac fydd yn gwneud ni yn debycach i Iesu Grist. Clyw yn gweddi, yn ei enw ef. Amen. Rwan ta, lle o'n i? O'n i'n meddwl yn wythnos dwytha am be'n ei sôn wrthyn nhw efo'r holl bethau yma yn digwydd o'n cwmpas ni. A dyma'r adnod yma o lyfr y pregethwyr yn dod i'r meddwl. Fydd dim o wahanol yn y dyfodol. Yr un pethau fydd yn cael ei gwneud ag o'r blaen. Does dim byd newydd dan yr haen. Wel, os da chi gyfarwydd â llyfr pregethwyr, mae'n lyfr ddim bach yn llefr, lle mae'r awdur bron i 2,000 o flynyddoedd yn ôl yn sgwennu hwn. Mae o'n reit ddiflas ynglyn â phethau. Mae o'n reit negyddol ynglyn â chymdeithas o'i gwmpas o. A mae'n dweud, mae'r drwg yn gweithredu a mae'r drwg yn llwyddo. Mae pobl dda yn gwneud pethau da, ond dydyn nhw ddim yn llwyddo. A mae hyn yn digwydd dro ar ôl tro, a mae'n dweud, reit ddiflas. Does dim byd newydd dan hael. Ac os da chi'n cofio Beibl William Morgan, gwagedd o wagedd, gwagedd yw'r cwbl. Ac weithiau, da ni'n gallu teimlo fel yna wrth edrych ar y byd yma a dynoliaeth ar hyn sydd yn digwydd o'n cwmpas ni. Does dim byd newydd dan hael. A mae pethau'n cael ei hailadro dro ar ôl tro. Ac ar ein meddwl bod hwn yn sgwennu hyn bron i 2,000 o flynyddoedd yn ôl. Mae rhaid yn meddwl yrach na y brenin Solomon, chydig llai na 2,000 o sgwennodd y geiriau, ond tydyn nhw ddim yn siŵr. Oedd o wedi blino ar fywyd ac yn cymryd golwg braidd yn sinigaidd oedd yr hyn oedd yn digwydd. Dim newydd dan hael. Gair sydd wedi bod yn cael ei ddefnyddio yn 2 flynedd dwytha hefo Covid ydy digynsau. Yn presidentu, digynsau. Wel, mae hyn yn digynsau. Wel, i ni ac i cenhedlaeth ni yn di mae o, ond mae llyfr y pregethwyr yn dweud does dim newydd dan hael. Mae heintiau wedi bod yn dod ac yn mynd drwy'r canrifoedd, drwy'r milenia yn hanes dynoliaeth. Mae'r hyn sydd wedi digwydd yn Wcrain yn dychryn ac yn fraw i ni. Rhyfel yn digwydd ar dir mawr Ewrop. 70 mlynedd o heddwch wedi bod yn Ewrop. Mae yna ryfeloedd wedi bod mewn rhan eraill o'r byd. A da ni wedi dychryn. Ond, does dim newydd dan hael. Dyma di hanes dynoliaeth drwy'r canrifoedd. Gwrthdaro, casineb, trachwant, hunanoldeb, am gael mwy, am goncro, am feddiannu tir pobl eraill. Mae Rwsia yn y bythefnos dwytha yma yn ymosod yn dreisgar ar bobl cwbl ddiniwad. A mae o'n yn dychryn ni. Ond does dim newydd dan hael. Mae yna fyth modern yn does. Mae dod i'w wynaf bob hyn a hyn, bod dynoliaeth, bod ni bob amser yn gwella o ddegawd i ddegawd.
bod ni o ganrif i ganrif yn dod yn bobl ac yn genhedloedd ac yn ddynoliaeth sydd yn gwella. A rhyw dro, yn nes ymlaen, mi fydda'n cyrraedd yr utopia yma fydd yn cael ei greu gan genhedloedd yn cydweithio, gan wyddoniaeth yn datblygu, gan dechnoleg yn setlo problemau. Mi oedd yn cael ei hybu'n aml yn oes Victoria. Fel hanesydd, oedden nhw'n dweud, da ni'n symud ymlaen i fyd gwell ac i fod yn ddynoliaeth gwell. Ac ar ôl marw Victoria, dyma yna 2 rhyfel byd mawr yn digwydd yn hanes ni. A'r gwir ydy, does dim newydd gan hael. Da ni'n ailadrodd yr un camgymeriadau drosodd a throsodd. A mae'r Beibl yn onest yn hyn o beth, ond ydy pobl modern ddim eisiau cydnabod hyn. Sef, bod ni'n bobl amherffaith, bod na grac, bod na nam, bod na wendid yn calonna ni, ac ymhlith cenhedloedd y byd, nad ydym ni'n gallu i drwsio. Gair Beiblaidd ydi pechod yna. Da ni'n bechaduriau. Da ni'n trio'n gorau glas i ddilyn yr arglwydd Iesu. Ond da ni'n methu'n dydan oherwydd yn bod ni'n amherffaith. Ond mae'r Beibl yn dweud yn Iesu Grist bod Duw yn delio hefo hyn. Dyma pan bod Iesu wedi dod i'r byd i ddelio hefo'r crac, hefo'r amherffeithrwydd sydd yn deillio ar hunanoldeb, a trachwant, a rhyfela, a chasineb, a gwrthdaro, ac yn dod â chymod rhwng pobl a'i gilydd. A be mae'r Beibl yn ei ddysgu fod yn gwrthryfel ni tuag at yn gilydd a'n casineb ni tuag at bobl eraill yn deillio o'n gwrthryfel yn erbyn Duw. Ac mwyn newid y byd, da ni'n gorfod trwsio y berthynas rhyngo ni a Duw. A dyma mae'n neud yn yr arglwydd Iesu. Mae'n delio hefo'r rhyfel, mae'n delio hefo'r gwrthryfel yn calonna ni oherwydd y pechod, mwyn yn cymodi ni, a bod ni'n cael heddwch. Ac yna bod ni'n gallu byw mewn heddwch, a maddeuant, a chariad, ac amynedd hefo'n gilydd. Heb chwennych, heb drachwantu, ac heb i'r pethau hynny fod yn ei lunod yn y bywydau ni. A myth fodern sy'n cael ei dysgu trwy'r adeg ydy bod ni'n esblygu i fod yn well ac yn rhagorach. Tydi o ddim yn digwydd, a mae digwyddiadau yr wythnosa dwytha yma yn profi hyn unwaith eto. Yr hen Covid a'r hen rhyfel yma yn Wcrain. Does dim newydd dan hael. Ac yna dyma fi meddwl am y stori yma am yr arglwydd Iesu pan yn blentyn neu bachgen ifanc. Ac yn y stori honno, da ni'n gweld mae yna wersi i ni i dysgu ynglyn â'n cyflwr ac ynglyn â'n sefyllfa. Y Mathew 2:13, mae'n sôn am Iesu ar ôl iddyn nhw fynd. Oedd Joseph wedi cael breuddwyd yn dweud, well i ti fynd â Mair a Iesu o'r sefyllfa ofnadwy yma, oherwydd mae'r awdur dod ar ôl plant dan 2 oed, a maen nhw'n mynd i ladd y bechgyn hynny. Felly, Joseph, dwi eisiau ti edrych ar ôl dy deulu, a dwi eisiau ti fynd â nhw allan o'r sefyllfa yma, a mynd â nhw draw i'r Aifft. Gwelodd angen Duw, rhaid i chi ddianc ac aros yno i'r Aifft, nes i ni dweud i bod yn saff i chi dod yn ôl. Mae Herod yn ceisio dod o hyd i'r plentyn mwyn ei ladd. A jyst yn sydyn, meddwl am yr hyn sy'n digwydd yn hanes yr Iesu, a trio gweld sut mae'n berthnasol i'r hyn sy'n digwydd ar y newyddion heddiw yma, ac yn ein profiadau ni. Iesu, Mair, Joseph, mynd i'r Aifft fel ffoaduriaid.
ffoi o nhw. Dyma nhw'n gadael i cartref, gadael i eiddo, gadael i gwaith, gadael i bywoliaeth, diogelwch i'r teulu, a mynd hefo'i gilydd draw i'r Aifft. Ac yn y sefyllfa bresennol, mae o mor bwysig ystyried hyn. Pan da ni'n gwylio'r teledu, yn gweld ffoaduriau, cannoedd o filoedd yn mynd i Poland, bod mab Duw ei hun wedi bod yn y sefyllfa yma. Bod Iesu Grist yn haglwydd ni, wedi bod yn ffoiadur, oedd wedi ffoi hefo'i deulu mewn ofn a dychryn. Ac yn yr Aifft fe, i'r rhaid iddo fo a'r teulu ddibynnu ar garedigrwydd a heilioni pobl eraill i'w bwydo, i'w dilladu, i'w cynnal, i'w cadw. Hynny, oedd ganddyn nhw deulu na da ni ddim yn gwybod. Oedd ganddyn nhw gysylltiad da ni ddim yn gwybod. Ond yr hyn da ni yn gwybod oedd bod mab Duw wedi dibynnu ar garedigrwydd efallai, pobl gwbl ddieithr iddyn nhw. A bod hwnnw'n rhan o gynllun i achalgwriaeth Duw. O bobl yna yn yr Aifft ddim yn gwybod na hwn oedd mab Duw, y gwaredwr. A mae hwn yn dangos meddwl Duw a disgwyliadau Duw o fewn i ddynoliaeth a channu bobl o'n arbennig, yn bod ni yn bobl groesawus, yn bobl lletigar, yn bobl hael ac yn bobl feddylgar, tuag at ddieithriaid sydd yn dod i'n plith ni. Mae'n Hen Testament, da chi'n gwybod hyn, yn llyfr Leviticus 19, mae'n orchymyn 503 mewn fudwyr sy'n byw yn eich plith. Yn Leviticus mewn, dyle ti ei tri nhw, a dy bobl dy hun yr un fath. Dyle ti ei caru nhw, a mae pobl ydyn nhw fel ti. Pobl o'r tu allan, oedd eich chi yn yr Aifft. Fi ydy'r arglwydd i'ch Duw chi. A mae meddwl am wleidyddion a llywodraethau yn gwrthod rhoi lloches a heilioni i bobl estron sydd yn ffoi yn wrthyn iawn i Dduw ac i'r efengyl Gristnogol. Nid dyma egwyddor teyrnas Dduw. I'r gwrthwyneb, da ni yng Nghymru a gwledydd Prydain i fod fel hyn. Ac fel Cristnogion, da ni fod i ddangos y ffordd mewn caredigrwydd a chariad. Oherwydd bod Duw yn caru ni. Oherwydd bod Duw wedi derbyn ni. Bod ni'n estroniaid. Mae mor berthnasol i'r hyn sydd yn digwydd. Ac oni bai fod Iesu a'i deulu wedi cael gofal yn yr Aifft, mi fydda pethau wedi bod yn byr wahanol yn hanes iachawdwriaeth a chynllun Duw. Yna bethau eraill yn codi hefyd, fel bethau syml, fel amddiffyn plant ynddo. Bod Joseph a Mair yn cael cyfrifoldeb mawr i amddiffyn y blentyn yma. Da ni'n gwybod i fod o'n blentyn arbennig, ond mae'n cynrychioli plant yn gyffredinol yn dydi. A gwaen nhw y bobl sydd yn camdrin plant mewn unrhyw ffordd o fewn i'n cymdeithas ni. Yn cyfrifoldeb ni bob amser ydy gofalu, a meithrin, a amddiffyn plant rhag unrhyw beryglon i'w diniweidrwydd, i'w iechyd, i'w cyflwr. Mae hwnnw'n gynwysedig yn yr hanes. A wedyn peth bach arall cyn i ni symud ymlaen yn sydyn ydy bod Duw yn cydymdeimlo hefo pobl sydd mewn angen. Yn Iesu Grist mae Duw yn gwybod beth i ffoi. Yn Iesu Grist mae Duw yn gwybod beth i bod ofn, beth i dychryn, beth i bod mewn angen. Nid Duw pell ydi o, ond Duw sydd wedi troedio'r ddeian ma'n Iesu, a mae o'n gwybod. Reit. Symud ymlaen. Y ddau o'r beth ydy, pam bod yn ffoi i'r Aifft?
Wel, yn syml, oherwydd bod yna rym ac awdurdod am ymosod arnyn nhw, am eu difan nhw, am ladd eu plant nhw, mwyn i'r awdurdod hwnnw gael eu ffordd ac i gadw y status quo oedden nhw yn meddwl oedd yn bwysig. Dim newydd dan hael. Does dim byd newydd dan hael. Mi oedd Herod yn gweld y sôn bod yna frenin newydd wedi cael ei eni fel ymosodiad ar ei awdurdod o fel frenin. Ar ei safle fo ac ar ei orsedd o, ac oedd o eisiau cadw i rym, a chadw i awdurdod, a chadw i gyfoes, ac mi oedd o'n fodlon mynd i eithafion mwyn amddiffyn y grym oedd ganddo, a hyn o'n lladd plant. A mae grym yn gwneud hyn i bobl yn dweud. Power corrupt. Mae pobl yn ymgyfoesogi a maen nhw'n colli egwyddorion a'i moesa, a'i ffyr. Mae'r grym yn y fan yma yn cynrychioli yr hyn sydd yn digwydd yn y byd ni heddiw. Bod pobl yn amddiffyn i hawdurdod a'i cyfoeth ar draul cyfiawnder, ar draul beth sydd yn deg. A dyma ni'n 2022 yn gweld yr un math o beth wrth i Putin gael ei feriannu gan ysbryd trachwant. A mae o'n ychwanegu at ei diriogaeth ac at ei gyfoeth ac at ei rym. A mae'n barod i wneud hynny mewn dulliau trisgar trwy ymosod ar bobl ddiniwed yn Wcrain. A mae hyn yn anghywir a mae hyn yn bechadurus. Dydy o ddim yn dderbyniol o gwbl. O ganlyniad mae pobl Wcrain yn gorfod ffoi diogelwch i wledydd eraill fel y wnaeth Mair a Joseph a Iesu drwy ffoi i'r Aifft. A mae Duw yn gwrthwynebu hyn. Darllenwch yr proffwydi dan ni trwy'r proffwydi yn odi dan hyn o bryd. Ac yn amlach na pheidio mae'r proffwydi yn condemnio'r ymddygiad yma gan arweinyddion ac ymerawdwyr a brenhinoedd ac yn dweud, da chi yn eich safle yn gyfrifol am y tlawd ac am y bregus ac am y rhai amddifad yn eich cymdeithas chi, a da chi ddim i fod i gymryd mantais ohonyn nhw. Ond trwy'r gwbl y ffordd, a dyma'r pwynt ola dwi'n godi mewn preges i gofl gler y bore yma. Y grymoedd mawr, y bygwth, y trais, yr lladd plant yn y stori Mathew, mi oedd Duw yn parhau i gyflawni ei waith a'i fwriad. Mi oedd Iesu, y gwaredwr, yn cael ei amddiffyn, mynd i'r Aifft. Herod a'i lu a'i ddilwyr a'i rym, mi oedd Iesu yn cael ei ddiogelu. A mi oedd gwaith a bwriad Duw yn cael ei wneud mewn ffyrdd nad o'n pobl eraill yn ei weld. A da ni'n gorfod cydio'n hyn yn y bywydau ni, oherwydd bod ni'n teimlo weithiau, be mae Duw yn wneud yn hyn i gyd? Pam bod Eglwysi Cymru'n cau? Pam bod y drais ar strydoedd Wcrain? Mae Duw heddiw ar waith yn gweitha ni. Ac fel hyn mae di gweithio erioed drwy'r canrifoedd. Yn gweitha ni mae'n mynegu gariad. Yn gweitha ni mae'n rhannu egwyddorion i deyrnas. Yn gweitha ni mae'n ag oherwydd ni mae'n rhoi Iesu ar y groes i farw. Gweitha ni mae Iesu yn atgyfodi i ddod â gobaith a bywyd newydd a ffordd newydd o fyw ac o feddwl. Ar ôl ffoi, mae Mair a Joseph a Iesu yn mynd nôl at eu cenedl eu hunain. Daru nhw adael am gyfnod, ond dyma nhw'n mynd nôl at genedl yr Iddewon. A'r fendis fwyaf gafodd y genedl hwnna erioed oedd bod Iesu Grist wedi dychwelyd yn ôl at ei bobl ei hun.
A'r fendis fwyaf gallwn ni wneud i'r genedl bach rhyfel mae'r Cymru da ni'n rhan ohoni ydy cyflwyno Iesu Grist. A byw dros Iesu Grist. A rhannu efengyl Iesu Grist ac egwyddorion teyrnas Iesu Grist. Oherwydd, fel oedd Alun yn darllen, y llinell ola darn nes di darllen, heb y groes a'r atgyfodiad ar Iesu, dydy Cymru yn ddim. Da ni genedl sydd ar goll ac yn gyfeiriad. A da ni sylweddoli bod cenhedlaeth yn codi sydd ddim yn gwybod am Iesu Grist yn Cymru ni, sydd ddim yn addoli, sydd ddim yn gwybod am y Beibl, sydd ddim yn gwybod am y ffoi i'r Aifft. A mae Duw yn galw ni at yn cenedl ni yn hunan, mewn dyddiau anodd, mewn dyddiau tywyll, i rannu y newyddion da. Fe aeth Iesu yn ôl at ei genedl ei hun, gan ddod â bendith i'r byd. Does dim byd newydd dan hael, ond mae efengyl Iesu bob amser yn newydd. Mwyn enw, amen. Fe ganwyd i gloi, yr enw yma, ladwyd wna'n ffyddlon i'n hetifeddiaeth ddrud. Gras sy'n cadw